Kia kapi ake te whāwhārua i waenganui i te hunga rawakore me te hunga whai rawa. Koirā te pūtake o te kaupapa i whakaterehia ai e ngā hāhi o te motu i te rangi nei. Wi ka eke i te wiwi, ka eke i te wawa, ka eke i te. Kua whānui kē atu te wehenga i waenganui i te hunga whai rawa me te hunga rawakore i roto i ngā tau 20 kua taha. Ko tō mātou tino kaupapa Kia whakakāhoretia tēnei mea te pōharatanga. Ko Whakatata Mai te ingoa o te kaupapa, ko tana kaupapa he whakaara ake i ngā pānga o te pōharatanga ki te iwi. I a ēnei ko te whakatata e pēnei ana. Pēnei ana te whānui. Nā, ki te haere tēnei, kia tūtaki tērā, ka pā atu ki tērā, ka hongi, ka awhi ērā mea katoa, nā, ko te kaupapa tēnā, te underclass. Kātahi anō tātou i roto i tēnei whenua ka rongo i tēnā kupu. Kai te tautoko ngā rangatira o ngā hāhi i a ia, ko tā rātou wero ki te kāwanatanga. I te kore koutou e whakarongo ki ngā tāngata pōhara nei, ki te hāhi e mau nei i tēnei kaupapa, ā, tēnā pea ka ngaungautia koutou a tona wā. Ko tā ngā hāhi nei me are taringa mai koutou, ngā rōpū tōrangapū. Nō reira tukuna atu ēnei ki a koe i runga i te ingoa o te Matua, o te Tama, o te Wairua Tapu. Āmene. Kia mātau tono. Ngāhuia Wade. Te Karere.